Selamat sore saudara-saudara sekalian. Guten Abend, liebe Gemeinde. Ya, kita merayakan Natal di hari ini minggu berapa? Advent ketiga ya. Wir feiern nun Weihnachten kurz vor dem dritten Advent. Lelena salah ya kayaknya itu. Belum besok kan? Besok ya benar. Ini Sabtu ya. Also wir haben noch nicht mal den dritten, deshalb sind wir noch bei 2 Kerzen Ya. heute. Karena Sabtu ya saya. Weil es Harap gerade saudara Samstag nggak terlalu terganggu dengan ini ya, timing karena kita memang nggak bisa merayakan ya nanti tanggal 24 ada lagi sih. Und ich hoffe doch sehr, dass das Zeitliche uns nicht gerade zu sehr stört. Und am 24. feiern wir doch nochmal Christvesper. Ya, tanggal 24 seperti kita biasa nanti akan ada ini ya dari GRI pusat di Jakarta ya. Denn am 24. feiern wir dann noch einen gemeinsamen Gottesdienst auch mit der Hauptgemeinde aus Jakarta. Ya, hari ini saya mengambil dari bahan pembacaan Our Bible Reading dari Galatia pasal 4 ya. Die Bibellesung heute ist entnommen von Galaterbrief 4. Saya membaca dari 4 sampai 9, saya baca yang genap, Saudara Thomas dan bahasa Jerman bisa baca yang ganjil. Also Pastor Billy liest die geraden Verse und ich lese die ungeraden Verse auf Deutsch vor. Saudara yang bahasa Indonesia bisa ikut saya, yang bahasa Jerman bisa ikut Saudara Thomas. Also alle auf Indonesisch lesen die geraden Verse, alle auf Deutsch lesen bitte die ungeraden Verse mit mir. Galatia 4 ayat 4. Tetapi setelah genap waktunya, maka Allah mengutus anaknya yang lahir dari seorang perempuan dan takluk kepada hukum Taurat. Auf dass die, welche unter Gesetz waren, loskaufte, auf dass wir die Sohnschaft empfingen. Dan karena kamu adalah anak, maka Allah telah menyuruh roh anaknya ke dalam hati kita yang berseru, Ya Abba, Ya Bapa. Also bist du nicht mehr Knecht, sondern Sohn, wenn aber Sohn, so auch Erbe durch Gott. Dahulu ketika kamu tidak mengenal Allah, kamu memperhambakan diri kepada Allah-Allah yang pada hakikatnya bukan Allah. Jetzt aber, da ihr Gott erkannt habt, vielmehr aber von Gott erkannt worden seid, wie wendet ihr wieder zu den schwachen und armseligen Elementen, denen ihr wieder von Neuem dienen wollt? Mari kita masuk dalam doa. Lasst uns gemeinsam beten. Tuhan berkatilah perenungan pada hari ini. Herr, segne die heutige Andacht. Tuhan memberkati baik hambamu, Saudara Thomas yang menerjemahkan, setiap kami yang merenungkan bersama-sama. Dass du deinem Knecht bei der Predigt, die Übersetzung und jeden von uns segnest, die hier heute zuhören. Setiap tahun kami mendengar berita Natal, Alljährlich hören wir die Weihnachtsbotschaft, seperti seolah kami sudah mengetahui semuanya. als wüssten wir schon alles darüber. Kami berharap supaya hari ini kami tidak mendengar kalimat-kalimat yang kami rasa klise. Und auch bitten wir, Herr, dass wir heute keine Sätze hören, die für uns klischeehaft sind, Yang membosankan bagi kami. die vielleicht sogar langweilig sind für uns, Tetapi kami sekali boleh mendapat kesegaran yang dari Tuhan. sondern erquickt werden von dir Dan Engkau hadir di tengah-tengah kami. und dass du selber mit unter uns bist, Menyentuh hati dan pikiran kami. unsere Herzen und Gedanken berührst. Demi Yesus Kristus kami berdoa, kami memohon. Im Namen Jesu Christi beten wir und bitten wir. Amin. Amen. Saudara, ini satu pilihan ayat yang bukan saya pilih sendiri. Also das ist ein Vers, den ich mir nicht selber ausgewählt habe. Kalau saudara tahu di Jerman ini ada namanya Losungen, di meja di depan itu ada Losungen. In Deutschland kennen wir das, dass wir die Losungen haben. Ya, kalau gereja-gereja di Jerman ya, apalagi Landeskirchen itu akan mengkhotbahkan setiap minggu dari khotbah yang sama ya. Denn die Kirchen in Deutschland, besonders die Landeskirchen, werden immer die gleiche Predigten halten nach den Tageslosungen. Ya, saya ambil ini dari Losungen, tapi bukan dari Advent ketiga atau kedua ya. Tapi saya ambil dari bahan khotbah dari tanggal 24 yaitu Christvesper. Und die Losung, die ich mir heute genommen habe, entspricht nicht der Losung von heutigem Tag oder dem morgigen, sondern vom Christvesper am 24. Dezember. Ya, so ini ada satu pembacaan yang nggak biasa untuk kebaktian Natal ya. Und zwar ist die Bibellesung doch ein bisschen ungewöhnlich für die Weihnachtszeit. Ya, ada banyak ayat-ayat yang lebih cocok kayaknya untuk dikhotbahkan di hari Natal gitu. Es gibt viele Verse, die mehr passend sind für die Weihnachtszeit. Apalagi surat Galatia ini termasuk salah satu surat Paulus yang paling keras gitu ya. Denn besonders der Galaterbrief ist auch einer der strengsten Briefe von Paulus, der er geschrieben hatte. Satu problem yang sangat serius terjadi di sana.
Denn die Gemeinde in Galater hat ein sehr seriöses Problem gehabt. Dan Paulus menegur mereka dengan keras. Und Paulus hatte sie sehr streng ermahnt. So, apa hubungan ayat yang kita baca ini dengan Natal ya? Was hat also die Verse, die wir gelesen haben, mit Weihnachten zu tun? Sudah kalau sudah membaca dalam ayat keempat tadi ya, ada dikatakan tentang Allah yang mengutus anaknya lahir dari seorang perempuan. In Vers 4 sehen wir vom Gott, der seinen Sohn geschickt hat, geboren von einem Weibe. Also in der Tat memang lagi ngomongin tentang kelahiran sang anak Allah di sini kan ya. Also in der Tat wird hier von der Geburt Gottes Sohnes gesprochen. Lalu ditambahkan lagi oleh Paulus kelahiran sang anak Allah ini juga adalah menyatakan kehidupan yang takluk sepenuhnya kepada hukum Taurat. Und die Geburt bezeugt auch von einem Leben, das vollkommen unter dem Gesetz war. So ada kaitan di sini antara Natal ya Weihnachten dengan hukum Taurat. So. Also gibt es einen Bezug zwischen Weihnachten und den Geboten. Apa kaitannya pertanyaannya? Und was ist hier der Bezug dazwischen? Nah, so waktu di sini dikatakan Yesus Kristus itu lahir dari seorang perempuan dan dia takluk sepenuhnya kepada hukum Taurat. Als hier gesagt wird, dass Jesus Christus geboren wurde von einem Weibe und vollkommen unter dem Gesetz lebte, Itu sebetulnya mau mengoreksi kehidupan manusia yang sebetulnya nggak pernah bisa takluk kepada hukum Tuhan. will es das Leben der Menschen korrigieren, die nicht vollkommen dem Gesetz gehorchen können. Nggak ada satu orang pun ya yang bisa menaati hukum Tuhan itu secara sempurna. Denn kein einziger Mensch kann Gottes Gebote vollkommen gehorchen. Also ada orang yang nggak sadar bahwa dia itu sebetulnya fail ya, gagal tidak menaati hukum Tuhan. Manchen Menschen ist es nicht bewusst, dass sie daran verzagen, Gottes Gebote zu erfüllen. Nah, mereka rasa mereka baik-baik saja gitu. Sie denken, sie sind gut genug, Morally somehow juga qualified gitu ya. moralisch vielleicht gut qualifiziert. Lalu mereka mungkin kadang-kadang bahkan juga verwechseln antara kekristenan dan moralismus gitu. Sie verwechseln manchmal das Christentum und den Moralismus. So di dalam cerita reformasi ada seorang namanya Martin Luther, saya percaya sudah kenal cerita ini gitu. Und in der Geschichte von Reformation gibt es die Person Martin Luther, die wir bestimmt kennen. Ya dia seorang yang unik ya, seorang yang unik gitu. Und das ist eine sehr besondere Person. Karena di tengah-tengah orang-orang yang lain sezamannya, Denn mitten unter den Mitmenschen zu seiner Zeit dia adalah salah seorang yang sadar bahwa dia itu nggak pernah bisa menaati hukum Allah secara sempurna. war er der Mensch, dem es sehr bewusst wurde, dass er die Gesetze nicht erfüllen kann. Waktu dia mendengar firman Tuhan diberitakan, kasihlah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, segenap kekuatanmu, segenap akal budimu, segenap jiwamu. Als er von dem Gebot gehört hat, dass man Gott lieben soll mit all seiner Kraft, mit all seinen Gedanken und seinen Herzen Kasihlah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. und den Mitmenschen zu lieben wie dich selbst, Dia tahu bahwa dia nggak bisa melakukan itu. war ihm bewusst, dass er das nicht tun kann. Nah, dia ada latar belakang sekolah hukum, Und er hatte den Hintergrund, dass er jurisprudence. Jurist studiert hatte. Ya mungkin karena itu juga ya dia jadi ada kepekaan, dia itu nggak sampai kepada standar yang ditetapkan oleh Tuhan gitu. Und deshalb hat er die Sensibilität, dass er diesen hohen Standard nicht erfüllen kann. Ya orang-orang sezamannya mungkin nggak sadar bahwa mereka itu sebetulnya nggak sampai kepada tuntutan hukum Taurat ya, tapi mereka rasa oke-oke saja. Gitu. Die Mitmenschen zu seiner Zeit war es nicht bewusst, dass sie diese hohe Anforderungen nicht erfüllen können. Sie waren alle okay damit. Nah inilah saya mengkhawatirkan dengan yang namanya agama ya, agama dari bawah. Und das ist gerade besorgniserregend bei den Religionen, die von unten aufgebaut sind. Yaitu manusia itu menipu dirinya dengan menyatakan bahwa dia itu bisa memenuhi hukum yang diberikan oleh Tuhan. Der Mensch betrügt sich selbst, indem er denkt, er kann die Gesetze erfüllen, die Gott ihm gegeben hat. Lalu untuk menghibur dirinya, dia biasanya suka banding-banding dengan orang lain yang indeed memang kayaknya lebih buruk daripada dia. Um sich selber zu besänftigen, begleichen sie sich mit anderen Menschen, die vielleicht schlechter sind als er. Jadi dia, meskipun dia dengan rendah hati bilang, ya memang saya nggak sempurna, tapi kalau dibanding dengan dia ya kayak saya jauh lebih lumayan deh sebenarnya. Demutig sagen sie vielleicht, gut, ich bin nicht vollkommen, aber ich bin schon noch besser als die nächste Person. Dan so Paulus waktu di dalam bagian ini ya, dia membicarakan kontras antara hidup sebagai seorang anak dan hidup seperti seorang budak.
Und wie Paulus das hier niedergeschrieben hat, kontrastiert er das Leben von dem Sohne und von dem Knechten. Ini juga membedakan hubungan manusia dengan Tuhan ya. Either hubungannya itu bapa dan anak atau budak dan dianggap seperti kayak satu tuan yang kejam lagi gitu. Und das ist auch der Vergleich, wie unsere Beziehung zu Gott ist, ob es Kind und Vater ist oder eine Beziehung zwischen einem Knecht und dem Herrn. Apa sih konteksnya di dalam Galatia, Shay? Denn was ist hier der Kontext in dem Also Galaterbrief? kita tahu jemaat Galatia itu pernah dilayani oleh Paulus Wir wissen, dass Paulus in der Gemeinde in Galater gedient hatte. dan Paulus memberitakan bahwa keselamatan manusia itu sepenuhnya karena kasih karunia Kristus. Und Paulus predigte, dass die Errettung der Menschen allein durch die Gnade ist. Bukan karena kesempurnaan manusia bisa mencapai dan memenuhi hukum Tuhan. Nicht indem sie vollkommen sind und die Gesetze Gottes erfüllen. Karena nggak ada orang yang sempurna bisa memenuhi hukum Tuhan. Denn kein Mensch kann vollkommen Gottes Gesetze erfüllen. Tapi terus kemudian masuk satu problem, mereka dihasut ya oleh orang-orang yang memberitakan ajaran yang lain. Aber dann kam das Problem von Menschen, die eine andere Lehre verbreitet hatten. Lalu katanya kalau mau jadi Kristen mesti jadi Yahudi dulu, mesti disunat dulu gitu. Diese Menschen sagen, wenn du Christ sein willst, musst du auch erst Jude sein, du musst dich erst beschneiden lassen. Ya memang diselamatkan di dalam Kristus, tapi mesti ada penyunatan terlebih dahulu. Sie sagen, gerettet in Christus ja, aber du musst dich beschneiden lassen erst. Paulus insist bahwa itu adalah ajaran yang keliru ya, Shay. Und Paulus betont, dass das die falsche Lehre ist. Karena apa, Shay? Und warum ist es so? Karena di sini cerita keselamatannya jadi berubah gitu. Denn indem man das macht, ist die Geschichte der Errettung anders. Ini bukan lagi karena kasih karunia Tuhan, tapi sesuatu yang kemudian kita itu entitled ya, deserve, layak gitu untuk mendapatkan kasihnya Tuhan gitu dengan disunat tadi gitu. Nicht durch Gnade allein, sondern als etwas, was wir uns verdient haben, indem wir etwas gemacht haben. Nah, waktu kita pakai istilah verdienen ini tadi ya, bukankah ini banyak menggambarkan kehidupan di dunia ini? Und etwas verdient zu haben, das beschreibt doch gerade das Leben auf der Welt. Kita sulit ya menemukan cinta yang unconditional, itu sulit ya, Es ist schwer, eine Liebe zu finden, die ohne Konditionen sind. Ya boleh sih dicintai, tapi kamu mesti hebat dulu dong. Ja, man wird geliebt, aber man muss selber erst sich beweisen. Apa your achievement memangnya apa gitu sehingga saya mesti menerima dan mencintai kamu? Was hast du im Leben erreicht, sodass ich dich lieben soll? Memang kamu juara apa sih? Hast du bei etwas gewonnen? Menang Olimpiade di mana gitu? Hast du bei Olympia gewonnen? Atau kamu punya performance seimpresif apa gitu? Wie gut war dein Beitrag, den du geleistet hast? Yang celaka model kayak begini nih bahkan juga hadir mulai dari unit yang paling kecil yaitu family. Und die Gefahr ist doch, dass diese Denkweise auch schon passiert in der Familie. Ya kadang kita lebih senang, lebih suka dengan anak yang lebih pintar gitu ya, lebih talented. Man favorisiert vielleicht die Kinder, die mehr talentiert sind oder klüger sind. Ya, anak yang lebih bisa mengambil hati kita kayak lebih senang daripada anak yang kayaknya kurang peka gitu ya. Die Kinder, die unsere Herzen mehr entsprechen, die mögen wir mehr vielleicht als die Kinder, die nicht so sensibel Ya sind. belum lagi kalau kita terapkan di dalam dunia pekerjaan ya kurang lebih sama juga begitu ya. Und auch in der Berufswelt ist es doch sehr ähnlich. Orang dinilai berdasarkan ya performance ya. Man wird bewertet durch dem, was man geleistet Yang hat. lebih dicintai yang ada great achievement and great performance. Mehr geliebt werden die, die mehr geleistet haben und mehr erreicht Ya, haben. orang-orang biasa-biasa seperti saudara dan saya kayaknya ya nggak terlalu patut dicintai gitu. Normale Menschen wie du und ich, wir sind der Liebe vielleicht nicht würdig. Kita seperti kayak kebiasaan gitu ya, itu membeli cinta gitu. Es ist uns eine Gewohnheit geworden, diese Liebe zu erkaufen. Kita membeli penerimaan ya. Wir erkaufen uns die Akzeptanz und Annahme. Kita membeli relasi gitu. Wir erkaufen uns die Relation. Lalu kita bilang ya memang di dunia ini nggak ada yang gratis, nggak ada, semuanya kita mesti beli, termasuk relasi pun harus beli itu. Und wir sagen uns, nichts in der Welt ist umsonst. Alles muss man sich erkaufen, auch die Relation. Sedih sekali ya gambaran kayak begini ya. Und das ist doch ein trauriges Bild. Relasi itu sifatnya selalu transaksional gitu. Jede Relation hat die Art, jede Relation ist somit transaktionell.
Ya, saya setor dulu jasa, ada verdienst, ya, ada merit. Lalu terus kemudian kamu kasih saya dong, karena saya kan sudah setor ini, sudah ada merit dong. Erst leiste ich meinen Beitrag und dann musst du mir was entgegengeben. Tapi kalau saya nggak bisa leisten apa-apa, nggak ada beitrag, ya sudah lah. Memang kamu juga kayaknya nggak usah mencintai saya juga. Memang saya nggak layak gitu ya. Und wenn ich meinen Beitrag nicht leisten kann, dann bin ich halt dem nicht würdig, was du mir gibst. Saudara, itu di Alkitab sendiri ya, bahkan itu Alkitab sangat realistis ya, menceritakan cerita-cerita juga seperti ini. Und die Bibel ist so realistisch, dass es auch ähnliche Geschichten erzählt. Saudara tahu ada cerita Yakub ya. Yakub itu dia kerja di bawahnya Laban. Wir kennen die Geschichte von Jakob, der in dem Feld von Laban gearbeitet hatte. Lalu Laban tuh punya anak dua, Lea dan Rachel. Und Laban hatte zwei Tochter, Lea und Rachel kali ya, bahasa Jerman ya. Rachel ini dia itu ya di dalam pandangannya Yakub itu lebih menarik, lebih berseri-seri, lebih kinclong gitu ya. Und Rachel war in den Augen von Jakob mehr interessant, würde ich mal sagen. Ya, lebih bening-bening gitu ya. Kalau si Lea itu rada butek gitu kayaknya. Butek dan bikin jutek gitu ya. Rachel hat mehr seine Augen gefangen und Lea war so ein bisschen, na gut, die andere Person. Iya, euphemism ya namanya. Lalu Yakub bilang, saya mau nikah dengan Rachel. Und Jakob hat gesagt, ich will Rachel heiraten. Laban bilang mesti kerja 7 tahun. Und Laban hat ihm gesagt, dafür musst du 7 Jahre in mein Feld arbeiten. Ini aja sudah ada yang salah kan ya. Und selbst das ist doch schon fehlerhaft. Ya, kalau saudara mau nikah sama seorang terus calon mertuamu bilang mesti kerja 7 tahun dulu sama saya. Wenn man eine heiraten will und die Eltern sagen, gut, dann musst du aber erstmal 7 Jahre für mich arbeiten, ist doch schon etwas falsch. Saudara mau nggak diperbudak kayak begitu ya? Will man sich so versklaven lassen? Tapi Yakub ini ya mau saja karena dia cinta sekali dengan Rachel. Aber Jakob war bereit, das zu tun, weil er sie halt sehr liebte. Lalu dia kerja 7 tahun sih, 7 tahun. Er arbeitete also 7 Jahre lang. Terus tibalah hari pernikahan itu. Und am Hochzeitstag. Nah, saudara tahu ceritanya gitu, yang dikasih sama Laban hari itu bukan Rachel tapi Lea. Gitu. Und wir kennen vielleicht die Geschichte, an dem Tag stand nicht Rachel am Altar, sondern Lea. Yang saya agak bingung itu kok Alkitab mencatat Yakob baru tahu bahwa itu bukan Rachel pada pagi harinya gitu. Und mich wundert es, dass die Bibel es auch so beschrieben hat, dass Jakob das erst an dem Morgen erfahren hat, dass das Lea ist und nicht Rachel. Semalam-malaman tidur sama Lea, dia nggak tahu kalau itu Lea, baru pagi hari baru tahu kalau itu Lea. Either Yakob itu mabuk atau Lea itu pakai helm atau apa nggak tahu lah. Also, dass er es erst am nächsten Tag erfahren hat, also nach seiner Hochzeitsnacht. Wie kann das passieren, dass er das gar nicht erfahren hat, welche Frau er da Tapi hatte? intinya dia kecewa karena ini bukan adalah perempuan yang dicintai. Padahal dia sudah beli loh ya, beli 7 tahun loh. Und er war so enttäuscht, dass er die falsche Frau bekommen hat, weil er hat sie schon erkauft mit 7 Jahren Arbeit. Lalu dia komplain kepada Laban, gimana sih kan saya sudah 7 tahun ini kan verdienst ya. Mana ini Rachel kan harusnya jadi hak saya, ini kan saya boleh dapat. Er beschwerte sich bei seinem Schwiegervater, wie kannst du mir das antun? Ich habe meinen Beitrag geleistet, 7 Jahre gearbeitet, ich hätte Rachel bekommen sollen. Laban bilang 7 tahun lagi. Und Laban sagt ihm noch weitere 7 Jahre. Wah, dia kerja lagi 7 tahun lagi. Und so arbeitet er weitere 7 Jahre. Ya untungnya anaknya cuma 2 ya, soalnya kalau anaknya 5 ya 7 nggak selesai begini. Gut, dass Laban nur 2 Töchter hat. Wenn er 5 hätte, musste er vielleicht 5 mal 7 Jahre arbeiten. Akhirnya dia dapat juga si Rachel ini. Und letztendlich hat er seine Rachel auch bekommen. Tapi kita baca dalam Alkitab, memang Alkitab mengatakan ya Yakub lebih mencintai Rachel daripada Lea. Ya. Und das lesen wir auch in der Bibel, dass Jakob Rachel mehr geliebt hatte als Lea. Dan Lea itu sedih sekali. Und Lea war sehr traurig deswegen. Tapi Tuhan memberi penghiburan di dalam kehidupan Lea. Aber Gott gab Lea Trost in ihrem Leben. Lea itu subur ya, fertile gitu. Sementara Rachel itu bergumul untuk mendapatkan keturunan, dia agak mandul gitu. Lea war trächtig, während Rachel keine Kinder bekommen konnte. Nah, ada satu
ada satu kejadian, ada satu peristiwa, satu hari, satu malam, satu hari, Und es gab ein gewisses Ereignis an einem Tag, yaitu bahwa malam itu harusnya si Yakub itu ya bersama dengan Rachel, gitu. Itu gilirannya Rachel sama Yakub itu ya. und in der Geschichte war es so, dass an dem Abend Jakob eigentlich mit Rachel schlafen sollte. Das Ja. war wohl, ja. Tapi Lea terus kemudian tahu bahwa ya dia juga kepingin bersama dengan Yakub. Aber Lea wusste, dass auch sie gemeinsam mit Jakob sein wollte Dan dia tahu kalau si Rachel ini memang barren gitu ya, memang mandul gitu. und wusste, dass Rachel unfruchtbar war. Dan dia punya anaknya itu bawa buah, saya nggak tahu nih bahasa Jerman apa ya, buah dudaim ya, kalau bahasa Inggris itu mandrik namanya. Und sie gebar ein Kind und das, Bukan. Si Rachel ini kan nggak bisa punya anak. Lalu si Lea ini anaknya Lea itu lagi bawa buah dudaim yang dipercaya bisa bikin fertile gitu. also, und sie wussten ja, dass Rachel unfruchtbar war und keine Kinder bekommen hatte. Und das Kind von Lea brachte eine gewisse Frucht, die ich jetzt leider nicht benennen kann. Weiß es leider susah. nicht. Bis in die Nggak usah bingung. Saya ngomong dudaim, saudara nggak ngerti juga kan bahasa Indonesia. Itu Auch sama auf saja. Indonesisch wissen wir nicht, welche Itu Frucht das ist. mandrik bahasa Inggrisnya. Mungkin setelah ngomong mandrik yang bisa bahasa Inggris juga nggak ngerti juga, nggak tahu itu buah apa gitu ya. Pokoknya itu buah yang dipercaya bisa bikin fertile begitu ya. Und es wurde geglaubt, dass diese Frucht halt jemanden fruchtbar machen kann. Lalu terus kemudian Lea ini bicara kepada Rachel, malam ini kan sebetulnya giliranmu. Gini ya, kamu itu kan mandul. Und Lea sagte zu Rachel, es ist ja heute eigentlich also heute würdest du ja mit Jakob schlafen und du bist ja eigentlich unfruchtbar. Ya, saya ini ada buah dudaim ini gitu, kayaknya kamu boleh deh makan ini. Und ich habe dieses Frucht und du solltest dieses nehmen. Tapi ya ini nggak free ya. Lu kalau mau makan ini supaya bisa nggak mandul, lebih subur ya. Jadi hari ini saya yang tidur dengan Yakob. Aber auch diese Frucht ist nicht umsonst. Wenn du diese Frucht haben willst und dadurch fruchtbar sein willst, sollen wir tauschen, dass ich heute mit Jakob sein darf. Furchtbar ya, saya cerita kayak begini ya. Das Itu ist doch eine furchtbare Geschichte. si Lea itu untuk mendapatkan cintanya Yakob itu dia mesti beli ya, saya beli pakai buah dudaim. Damit Lea die Liebe von Jakob erlangen kann, musste sie das auch erkaufen mit dieser Frucht. Dan herannya juga di dalam cerita Alkitab Yakob mau-maunya dengan paradigma transaksional kayak begini ya. Ini berarti Yakob memang juga bisa dibeli juga berarti gitu. Und das Traurige auch, dass es für Jakob auch normal ist, dass diese Relation transaktionell ist, weil er dabei mitmachte. Sesuai kita membaca cerita seperti ini kita geleng-geleng kepala ya, kok bisa gini ya pernikahan gitu. Wenn man solche Geschichten liest, wundert man sich, wie kann eine Ehe so verlaufen. Tapi Gesellschaft kita, society di mana kita berada itu sangat dipenuhi dengan cerita transaksional kayak begini kalau kita pegang. Aber doch ist unsere Gesellschaft gefüllt mit diesen Geschichten von transaktionellen Relationen. Gak ada yang free itu gak ada. Kita mesti beli semuanya, mesti beli. Nichts ist umsonst, wir müssen uns alles erkaufen. Kebaikan orang lain itu saya mesti beli juga gitu. Die Güte anderer Menschen müssen wir uns erkaufen. Saya mesti baik sama kamu, baru kamu bisa baik sama saya atau terbalik, vice versa gitu. Ich muss dir gegenüber gut sein, damit du mir gegenüber gut Ya, bist. saya mesti kasih kado in order tuh dapat kado juga. Kalau nggak ada yang mulai dapat mengkasih kado ya nggak ada kado juga yang akan diterima. Ich muss dir erst ein Geschenk geben, damit du mir ein Geschenk gibst. Und wenn keiner anfängt, werden keine Geschenke ausgetauscht. Nah ini ya, saya orang itu berrelasi dengan Allah dengan cara seperti ini juga gitu. Und in der gleichen Weise führen wir auch die Beziehung zu Gott. Ya, datang kepada Tuhan, berdoa, ya beribadah. Wir kommen zu Gott, bitten ihm an Lalu terus kemudian berharap kemudian Tuhan memberkati gitu. und hoffen, dass er dadurch uns dann segnet. Makanya saya banyak orang itu muak dengan kekristenan deh, banyak orang itu muak dengan gereja. Und deshalb haben auch viele Leute die Nase voll vom Christentum und von der Kirche. Karl Marx bilang itu memang gereja, kekristenan agama itu opium memang ya, opium gitu. Und deshalb sagt Karl Marx, dass die Kirche und das Christentum Opium ist. Ya kalau modelnya transaksional gini ya memang benar sih, saya disgusting ya, saya model transaksional relation kayak begini. Denn tatsächlich, wenn die Beziehung zu Gott und die Kirche so transaktionell ist, ist es doch schrecklich. Gak ada
hubungan bapak dan anak, yang ada itu hubungan mentalitas budak ya dengan tuan itu. Nicht die Beziehung zwischen Vater und Kind und Sohn, sondern die Beziehung zwischen einem Herren und dessen Knecht. Hubungan antara knecht, antara budak dan tuan itu kan ya memang transaksional kan itu. Denn die Beziehung zwischen einem Knecht und seinem Herren ist transaktionell. Ya seorang budak dia mesti kerja berat ya. Der Knecht muss hart arbeiten Ya kemudian dia baru boleh makan. und erst dann bekommt er seine Nahrung. Dia boleh tidur ya. Erst dann darf er schlafen. Tidur dan makan pun itu harus beli ya. Zu schlafen, zur Ruhe kommen und zu essen, selbst das muss er sich erkaufen. Sekali lagi ya, kalau hubungan dengan Allah adalah model seperti ini, ya memang itu again hubungan yang miserable ya somehow. Und wenn das die Beziehung ist zu Gott, ist das eine Beziehung, die miserabel ist. Apa sih kaitannya dengan berita Natal? Und was hat das nun also mit der Weihnachtsbotschaft zu tun? Yesus Kristus datang membebaskan kita dari paradigma transaksional ini. Jesus Christus ist in die Welt gekommen, um uns zu befreien von dieser Denkweise, dieser transaktionellen Denkweise. Karena kita nggak pernah bisa membeli cinta kasih Tuhan itu, memenuhi hukum Taurat secara sempurna itu nggak ada yang bisa. Denn wir können nicht die Liebe Gottes erkaufen, wir können nicht die Gesetze Gottes vollkommen erfüllen. Sia-sia saja kita mencoba gitu. Umsonst würde unsere Versuche sein. Waktu di sini dikatakan anak Allah itu lahir dari seorang perempuan takluk kepada hukum Taurat. Wie hier geschrieben steht, Gottes Sohn kam geboren von einem Weibe, geboren unter dem Gesetz. Ini mau menyatakan bahwa hanya Yesus Kristus yang bisa memenuhi hukum Taurat ini secara sempurna. Zeigt es uns, dass nur Jesus Christus allein die Gesetze vollkommen erfüllen kann. Dan bukan sebagai budak, bukan. Und zwar nicht als Knecht, tapi sebagai anak Allah yang tunggal. sondern als Gottes einzigen Sohn. Apa sih bedanya orang taat kepada hukum Allah sebagai anak atau taat sebagai budak? Was ist der Unterschied zwischen dem Gehorsam zu den Geboten Gottes als Sohn und dem Gehorsam zu den Geboten als einem Knecht? Bedanya yaitu yang sebagai budak itu nggak pernah ada enjoyment, nggak ada joy and enjoyment. Der Unterschied ist, dass wenn man das erfüllt als einem Knecht, hat man nicht die Freude und genießt es nicht. Orang melakukannya itu terpaksa gitu. Man tut es gezwungenerweise. Ini kalau saya boleh terjemahkan ya, Und wenn ich das nun übersetze, ya datang ke gereja terpaksa. in unser Leben, man kommt zur Kirche, weil man gezwungen ist. Ya berdoa terpaksa. Man betet gezwungenerweise. Taat kepada Tuhan juga terpaksa. Nggak ada enjoyment, nggak ada joy, nggak ada. Man gehorcht Gottes Gebote gezwungenerweise, man genießt alles nicht. Merasa seperti kayak diperbudak malah gitu ya. Man merkt, dass man in Knechtschaft ist, Padahal mungkin kenyataannya adalah manusia sedang diperbudak oleh dirinya sendiri. wobei wir nicht von Gott versklavt werden, sondern von uns selbst. Tapi kita merasa melakukan religious duties itu kayaknya satu keterpaksaan gitu ya, perbudakan gitu. Und auch sehen wir die religiösen Pflichten dann als ein Zwang, den wir machen müssen. Kebalik-balik ya, jadi kebalik-balik semuanya gitu. Das ist doch völlig umgekehrt. Di dalam Alkitab juga ada cerita seperti ini ya. Und die gleiche Geschichte finden wir auch in der Bibel. Sudah tahu ini Gleichnis von dem verlorenen Sohn itu prodigal son. Wir kennen das Gleichnis von dem verlorenen Sohn. Di situ saudara membaca ada dua anak ya. Wir lesen da, dass er zwei Söhne hatte. Ya, anak bungsu dan anak sulung dan anak bungsu. Der ältere und der jüngere Sohn. Saudara tahu cerita itu kan. Und wir kennen die Geschichte bestimmt. Banyak orang waktu membahas itu sumnya lebih kepada anak bungsu, tapi sebetulnya yang mau dikatakan Yesus itu terutama persoalan anak sulung. Viele betonen zu sehr in diese Geschichte über den jüngeren Sohn, aber eigentlich geht es um den Gleichnis, um den älteren Sohn. Saya nggak ada waktu untuk membahas ini karena ini another khotbah lagi ya, tapi singkat saja karena saudara juga tahu ceritanya. Gitu. Nun habe ich nicht genug Zeit, die ganze Geschichte hier zu predigen, das wäre eine ganze Predigt, aber ich würde kurz zusammenfassen. Saudara melihat di dalam kehidupan anak sulung itu apa sih problemnya sebetulnya gitu ya? Was ist das Problem in dem Leben des älteren Sohnes? Saudara membaca di dalam Injil Lukas, Das lesen wir in Lukas Evangelium. itu dia merasa ayahnya itu nggak benar. Ini ada anak rusak, anak bungsu rusak, lalu dia kembali, kok main diampuni begitu saja.
Er erachtet es als falsch, dass als der jüngere Sohn zurückgekommen ist und Fehler gemacht hat, dass der Vater ihm einfach so vergeben hat. Bukan cuma Fehler gemacht, tapi juga schwer gesündigt ya. Tapi cuma diampuni begitu saja. Bukan cuma diampuni, tapi dibikinin pesta lagi. Und er wurde nicht nur einfach nur vergeben, sondern er wurde gefeiert. Lalu dia bicara kepada bapaknya. Dia bilang seperti ini, saya. Er sagte dann zu seinem Vater, Saya ini bertahun-tahun ya melayani engkau, tapi nggak pernah sekalipun you bikin pesta untuk saya. Gitu. jahrelang habe ich dich gedient und nicht ein einziges Mal hast du mir eine Feier geworfen. Perhatikan saya, transaksional kan pikirnya ya. Hier sehen wir also auch wieder diese transaktionelle Beziehung. Saya sudah melayani engkau loh bertahun-tahun. Ini sengsara tahu nggak sih sebetulnya? Jahrelang habe ich dich gedient, du weißt nicht, wie qualvoll es war für Ini mich. torture gitu dan kamu nggak pernah kasih upahnya gitu. Das ist Qual für mir und du hast mir nicht gegeben, was ich verdient habe. Perhatikan saya, ini bukan anak, ini budak sebetulnya gitu. Und wir sehen hier, dass er nicht Sohn ist, sondern Knecht. Bagaimana saudara melihat the duty of Christian mention? Bagaimana saudara melihatnya? Wie sehen wir unsere Pflichten als Christenmenschen? Torture gitu. Ist es Qual für uns? Saudara nggak bisa menikmati. Können wir es nicht genießen? Saudara merasa ini bukan sesuatu yang saya bisa nikmati dan mungkin saudara nggak ada hubungan bapa dan anak berarti dengan Allah. Wenn wir das nicht genießen, erkennen wir, dass wir vielleicht nicht die Beziehung haben als Kind und Vater. Jangan-jangan ini hubungannya adalah budak dan tuan, padahal Tuhan itu bukan tuan yang kejam seperti itu ya. Sondern eine Beziehung zwischen dem Knecht und des Herrn, während wir noch nicht mal so einen gemeinen Herrn haben. Siapa yang bisa membebaskan kita daripada hubungan paranoid, knecht und ini ya, sklave dan tuan yang kejam? Ini siapa yang bisa membebaskan? Wer kann uns befreien von dieser Beziehung des Knechtes und des Herrn, von dieser paranoiden Beziehung? Yaitu hanya satu, Yesus Kristus. Das ist Jesus Christus allein. Karena dia adalah anak Allah yang tunggal. Dia adalah satu-satunya anak Allah yang tunggal. Denn der ist der einzige Sohn Gottes. Kita bisa diadopsi di dalam dia. Wir können adoptiert werden in ihm, Dijadikan anak-anak Allah. zu Kinder Gottes zu werden. Dan ini bukan cuma istilah, ini bukan cuma istilah ya. Und das ist nicht nur ein Begriff, Tapi ini the whole paradigm of life itu akan berubah. Gitu. sondern ein ganzes Lebenparadigma. Saudara akan menikmati kebebasan yang sejati. Somit erlangen wir und genießen wir die wahre Freiheit. Waktu kita mengasihi, kita bukan sedang membeli apa-apa. Enggak sedang beli apa-apa. Dass wenn wir jemanden lieben, dass wir nicht versuchen, was zu erkaufen. Waktu kita melayani Tuhan, waktu kita mengabdi beribadah kepada Tuhan, saya juga enggak sedang minta apa-apa, tidak. So dass wir auch, wenn wir Gott dienen und im Gottesdienst Gott dienen, dass wir Gott gerade nicht um etwas bitten, Ini saya lakukan karena ekspresi cinta kepada Tuhan. sondern tun es als Ausdruck unserer Liebe. Karena Tuhan sudah terlebih dahulu mencintai saya, Weil Gott uns zuerst geliebt hat. maka saya mencintai Dia in return. Und deshalb liebe ich ihm als Gegensatz. Bukan karena saya mau dapat sesuatu dari Tuhan, bukan. Nicht, weil ich etwas erlangen will von ihm. Ya masih mau dapat sesuatu itu balik lagi yang transaksional itu tadi gitu ya. Wenn wir immer noch etwas erwarten, etwas zu bekommen von Gott, sind wir schon wieder in dieser transaktionellen Beziehung. Again, mentalitas budak itu saya miserable ya, saya miserable. Die Mentalität des Sklavens, das ist miserabel. Again, sayangnya di dalam dunia, hidup di dalam dunia, kita sangat penuh dengan model transaksional relasi seperti ini. Yang sebetulnya bukan relasi. Und es ist schade, dass in unser Leben in der Welt es erfüllt ist von diesen transaktionellen Beziehungen, die noch nicht mal eine wahre Beziehung ist. Yesus lahir membebaskan kita daripada kutukan transactional relation ini. Aber Jesus ist geboren und kam in die Welt, um uns zu befreien von diesem Fluch des transaktionellen Beziehungen. Dia memberikan kepada kita kebebasan yang sejati. Er gibt uns diese wahre Freiheit. Waktu saudara menerima pemberian orang lain, saudara seperti menerimanya dari Tuhan dan saudara bersyukur kepada Tuhan. Saudara nggak berutang apa-apa. Dass wenn wir etwas bekommen von einem Mitmenschen, dass wir das von Gott bekommen und dass wir Gott dafür danken, nicht, dass wir dieser Person jetzt etwas schulden. Dulu ya, kita ini Emery München ya. Dulu yang pertama di Eropa ini Emery Hamburg sama Emery Berlin ya. Itu yang paling dulu. In der Reihenfolge wurde die Gemeinde erst in
Berlin und Hamburg gegründet und dann die Gemeinde in München. Dulu ada kebiasaan yang lucu ya, akhirnya saya stop saya karena sinnlos sebetulnya ya. Man hatte damals so eine komische Tradition gehabt, die ich aber dann ein Ende gesetzt habe, weil es war sinnlos. Yaitu apa saya, waktu MRI Hamburg ulang tahun ya, terus MRI Berlin kasih persembahan, let's say jumlahnya X gitu misalnya ya. Es war so, als die Gemeinde Elmeri Hamburg ihr Gründungstag dann gefeiert hat, hat die Gemeinde aus Berlin denen einen Geldbetrag geschenkt, eine gewisse Summe. Lalu terus kemudian waktu MRI Berlin ulang tahun, MRI Hamburg kasih persembahan dengan jumlah yang sama. Und als dann die Gemeinde in Berlin ihren Gründungstag gefeiert hat, hat die Gemeinde in Hamburg dann gespendet in der gleichen Summe. Lalu terus kemudian MRI Hamburg ulang tahun lagi, uangnya balik ke situ lagi. Gitu. Dann hat die Gemeinde in Hamburg wieder ihr Gründungstag gefeiert und das Geld ging wieder Saya bilang rüber. mondar-mandir pingpong kayak gini nih artinya apa ya sebetulnya gitu. Was soll dieses Hin und Her von dieser Spende? Ini kalau saudara bayangin sama individu gitu ya, saudara ini ya Bang, mondar-mandir. Saya kasih lilin ini ya, terus saya ulang tahun lilinnya balik ke saya lagi. Terus saudara ulang tahun lilin ke situ lagi, ntar saya ulang tahun balik ke sini lagi. Ya tinggal siapa mati duluan dia yang sial gitu kan ya, saya. Dia yang rugi gitu karena Im privaten Leben kann man sich das auch so vorstellen, wenn du Geburtstag hast, schenke ich dir eine Kerze, wenn ich, kommt die Kerze wieder zurück zu mir, dann schenke ich es dir wieder und so weiter und so weiter. Und der Pech hat, der ist halt derjenige, der zuerst gestorben ist. Der atau hat die yang Kerze. bukan yang ini ya, yang mati duluan yang untung gitu ya malah. Ini gambaran kayak begini saya. Miserable nggak sih saya? Mondar-mandir kayak begini. So ein sinnloses, miserables Bild von Ya, Leben. sangat nggak menarik ya saya, hubungan kayak begini luar biasa nggak menarik. Wie uninteressant solch eine Beziehung. Tanam jasa, bales jasa, mondar-mandir kayak begitu terus ya saya. Beitrag zu leisten, Beitrag zu erlangen und so weiter. Nah ini saya, Yesus datang mau membubarkan model miserable kayak begini nih. Und Jesus ist gekommen, um dieses Modell des miserablen Modells aufzulösen. Saudara yang nggak deserve ya, nggak verdienen untuk dicintai, tapi saudara dicintai di dalam Kristus. Wir, die es nicht verdient haben, werden geliebt in Christus. Saudara nggak perlu ada performance, saudara nggak perlu ada achievement ya untuk mendapatkan penerimaan Tuhan, nggak perlu, saya nggak perlu. Wir müssen nichts beigetragen zu haben oder etwas erlangen zu haben, um die Liebe Gottes bekommen. Ya, kasihan sekali anak sulung itu waktu bilang kepada bapaknya, saya sudah setengah mati mengabdi kepada engkau nggak pernah kasih upah. Wie erbärmlich der ältere Sohn, als er gesagt hat, ich habe dich jahrelang gedient und du hast mir mein Verdienst nicht gegeben. Yang menarik itu jawaban daripada bapaknya ya. Interessant ist doch eher die Antwort des Vaters. Bapaknya bilang, loh yang ada padaku itu kan ada padamu, yang ada padaku itu milikku adalah milikmu. Kok kamu seperti kayak ya, Buddha kan? Der Vater sagt, alles was mir gehört, gehört auch dir. Alles was bei mir ist, ist doch bei dir. Wie kann es sein, dass du so wie ein Knecht gelebt hast? Ya seolah-olah seperti Buddha gitu. Als wärest du ein Knecht gelebt. Seolah-olah bapaknya mau bilang, lu kalau mau pesta ya pesta aja, kalau ngapain mesti tunggu-tungguan kayak begini. Der Vater sagt ihm doch, wenn du feiern willst, dann feier doch. Du Tapi musst doch nicht auf mich warten. Kamu nggak berani fire karena kamu mentalitasnya Buddha sebetulnya gitu. Nur du hattest den Mut nicht gehabt zu feiern, weil du diese Mentalität des Sklavens hattest. Saudara, saya tanya pertanyaan sederhana ya. Und nun frage ich uns eine einfache Frage. Saudara waktu studi, saudara ada genus nggak? Saudara ada enjoyment nggak? In unserem Studium haben wir da Genuss. Waktu saudara bekerja, itu ada enjoyment nggak saudara di dalam pekerjaan saudara? Saudara bisa enjoy nggak? In unserer Arbeitsstelle genießen wir das. Waktu saudara berelasi dengan anggota keluarga, ya, melakukan kewajiban keluarga, itu enjoyable nggak saudara? In unseren Beziehungen in der Familie, auch wenn wir unsere Pflichten tun in der Familie, genießen wir das überhaupt. Waktu saudara datang ke gereja, beribadah kepada Tuhan, saudara enjoy? Wenn wir zur Kirche kommen und Gott dienen, genießen wir dieses. Kalau kita nggak bisa enjoy, ya ini saudara, Yesus datang untuk memberikan true enjoyment ini. Und wenn wir das nicht genießen können, dafür ist Jesus gekommen, damit wir diesen Genuss erlangen. Supaya kita bebas dari mentalitas Buddha. Damit wir befreit werden von dieser Mentalität des Knechtes. Supaya kita ada wahre Freiheit. Damit wir diese wahre Freiheit haben. Waktu seseorang melakukan segala sesuatu, entah itu studi, entah itu bekerja, atau tanggung jawab keluarga, atau apapun itu. In allem, was wir tun, ob wir studieren, ob wir arbeiten, ob wir die Pflichten in der Familie tun.
sebagai ekspresi cinta kepada Tuhan, ekspresi cinta kepada sesama. und wir das tun als Ausdruck unserer Liebe zu Gott und unserer Liebe zu Mitmenschen, Dan berarti kita bebas daripada transactional relation itu. Gitu. dann sind wir frei von dieser transaktionellen Beziehung, Kita bebas dari beli-membeli itu tadi. Gitu. frei von diesem Kaufen und Ankaufen. Kita bebas dari tanam jasa, balas jasa, tanam jasa, balas jasa. Bebas daripada semua itu. Frei von diesem Beitrag leisten, Beitrag erlangen, davon befreit zu sein. Dan inilah kebahagiaan yang sesungguhnya di dalam kehidupan kita. Und das ist die wahre Freude in unserem Leben. Mari saudara, di dalam tahun ini kita boleh menyaksikan kehidupan yang kita nikmati di dalam Kristus. So mögen wir doch in dem neuen Jahr dieses Leben bezeugen, das wir in Christus genießen können. Mungkin poin terakhir poin terakhir. Und den letzten Punkt, den ich heute sagen Di möchte, sini Paulus kan bicara tentang menjadi anak Allah. Allah itu menyuruh rohnya ke dalam hati kita sehingga kita bisa memanggil Allah itu Bapa. hier schreibt Paulus, dass Gott den Geist in unser Herzen gegeben hat, damit wir rufen können, aber Vater. Ya, Kindschaft itu apa? Sohnschaft atau Kindschaft itu apa? Sonship itu sesuatu yang nggak mungkin saudara bisa beli kan ya? Itu bukan sesuatu yang dibeli gitu. Denn die Sohnschaft ist nicht etwas, was wir uns ankaufen können. Saudara lahir di dalam satu keluarga, ini bukan sesuatu yang kita beli kan? Man wird in einer Familie geboren, das ist nicht etwas, was wir uns erkauft haben. Identitas kita sebagai anak itu sesuatu yang given, itu sesuatu yang gegeben. Itu bukan sesuatu yang saudara itu acquire atau obtain karena saudara itu layak untuk kan nggak nyambung ya, bicara anak kayak begini kan nggak ada kan ya. Unsere Identität als Kind ist immer etwas, was uns gegeben ist. Es ist nicht etwas, was wir erlangt haben oder etwas, wofür wir würdig waren. Nah inilah paradigma kehidupan ya, sebagai sesuatu yang gegeben von Gott, bukan sesuatu yang kita itu desperately berhak untuk mendapatkannya. Und das ist doch das Lebensparadigma als etwas, was wir von Gott bekommen haben und nicht etwas, was wir erlangt haben, etwas, wofür wir uns gearbeitet haben. Orang yang bisa menikmati kehidupan sebagai pemberian Tuhan, ya dia kehidupannya berbahagia. Und jemand, der das Leben sehen kann als etwas von Gott gegeben, der ist selig und freudig. Nah inilah artinya hidup sebagai anak-anak Allah. Und das bedeutet es, als Kinder Gottes zu leben. Hubungan dengan Bapa. Die Beziehung zum Vater zu haben. Itu Liebesbeziehung. Diese Liebesbeziehung zu Vater zu haben. Hubungan dengan sesama manusia juga Liebesbeziehung. Auch in der Beziehung mit dem Mitmenschen diese Liebesbeziehung zu haben. Ya, saya bukan mengatakan di dalam kehidupan lalu kita nggak bisa kecewa sama sekali. Namanya manusia pasti masih bisa kecewa. Ich sage nicht, dass wir keine Enttäuschungen mehr haben im Leben, denn als Menschen erfährt man Enttäuschungen. Tapi kita akan lebih sedikit kecewa, karena kita juga nggak banyak berharap soalnya. Und doch wird man doch weniger enttäuscht, weil man erhofft sich weniger dadurch. Waktu seseorang melayani, waktu seseorang memberi, waktu seseorang menolong. Wenn jemand gibt, wenn jemand dient, wenn jemand jemanden hilft, itu dia bukan mengharapkan sesuatu, tapi dia melepas apa yang dia terima dari Tuhan. Tut er es nicht, weil er erwartet, dass er etwas zurückbekommt, sondern weil er etwas weitergibt oder loslässt, das, was er von Gott erlangt hat. Itu juga yang diberikan Bapa di dalam Kristus. Und das ist auch das, was der Vater uns in Christus gegeben hat. Itu juga yang diberikan oleh Kristus di dalam kehidupan kita. Das ist das, was Christus uns in unser Leben gegeben hat. Mari kita menghidupi cerita Natal ini di dalam keseharian kita. Lass uns das wahrhaftig leben in unserem Alltag. Kita masuk di dalam doa. Lass uns nun gemeinsam beten. Saudara Thomas boleh menutup di dalam doa. Ich bete für uns. Unser Vater im Himmel, wir danken dir, Herr, für die Andacht, die wir heute gehört haben. Herr, wir danken dir, dass die durch die Weihnachtsbotschaft und weiter tiefer gegeben wird, Herr, in unser Leben, uns mehr und mehr bewusst zu werden, Herr, wie oft wir doch noch gefangen sind, Herr, in dieser transaktionellen Beziehungen, wie oft wir uns da der Welt gleich gemacht haben. Wir bitten dich, Herr, dass du uns befreit und dass du uns mehr und mehr befreist, Herr, dass wir mehr und mehr in deiner Gnade leben, in deiner Gnade das Leben auch genießen können, Herr, und die Gaben, die du uns gegeben hast, dass wir das frei auch weitergeben können, Herr, frei dich zu lieben, frei unsere Mitmenschen zu lieben. Hilf uns, Herr, hilf uns auch, uns gegenseitig darin zu ermutigen und hilf uns auch mehr, Herr, auch Leute einzuladen, um dieses Leben zu leben.
Im Namen Jesu Christi beten wir dich an. Amen.